Bahagian yang ketiga, membersihkan kotoran badan yang suci. Ya, jadi kotoran itu ada yang najis dan ada yang suci. Dan perlu diketahui, belum tentu benda yang kotor itu najis dan belum tentu yang bersih itu suci. Jadi kena tahu ya, tata cara mensucikan benda-benda tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Yang saya hormati, yang saya muliakan para habaib, para alim ulama, para asatizah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USG 9, tuan-tuan imam, segenap pegawai pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sentiasa dalam lindungannya Allah dari segala macam musibah dan juga wabak yang sedang melanda di mana-mana. Dan juga mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan kesihatan dan kekuatan dalam melaksanakan segala ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti insya-Allah. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita dapat berjumpa kembali dalam majlis yang penuh dengan keberkatan dan kemanfaatan ini. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita melanjutkan, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Li ridallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. وخصوصا إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد جمال الدين ابن محمد ابن سعيد القاسمي وإلى حضرة صاحب كتاب إحياء علوم الدين الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي وإلى حضرة آبائنا وأمهاتها وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وأهلنا ومشايخنا ومعلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الشيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masih dalam bab Kitab Asrarit Taharah, kitab yang menjelaskan tentang
rahsia-rahsia bersuci. Pada hari ini kita masuk ke bahagian yang ketiga, al-qismus tsalis minan nadhafati at-tanzifu 'anil fudulati at-tahirati. Bahagian yang ketiga, membersihkan kotoran badan yang suci. Ya, jadi kotoran itu ada yang najis dan ada yang suci. Dan perlu diketahui, belum tentu benda yang kotor itu najis dan belum tentu yang bersih itu suci. Jadi kena tahu ya, tata cara mensucikan benda-benda tersebut. Kotoran badan ada dua, iaitu kotoran dari luar dan kotoran anggota badan itu sendiri. Yang pertama, kotoran dari luar maksudnya adalah kotoran yang datang bukan dari badannya sendiri. Ya, seperti debu, tanah, lumpur dan sebagainya. Itu kotoran yang datang dari luar. Dan kotoran dari anggota badan sendiri, ya, sama ada itu peluh, kan, peluh kering, jadi termasuk kotoran. Ya, kotoran yang ada di dalam telinga, kotoran yang ada di lubang hidung, kotoran yang ada di celah-celah gigi, ya, kotoran yang ada di celah mata. Ini itu kotoran yang asal dari anggota badan. An-naw'ul awal al-awsahu war-rutubatu al-mutarashshihatu wa hiya thamaniyatun. An-naw'ul awal, bahagian yang pertama, ini menjelaskan 8 kotoran dan cairan yang meresap. Yang pertama, sesuatu yang terkumpul di rambut kepala, yaitu berupa kelumumur dan kutu. Hukumnya sunnah membersihkan semua ini dengan cara meramas. Ya, tahu ya, meramas di apa? Rambutnya dengan sabun atau sempo. Bersikat dan menggunakan minyak kepala agar rambutnya kelihatan rapi. Nabi Muhammad SAW sendiri terkadang memakai minyak kepala, ya, menyikat rambut dan memerintahkan agar melakukannya. Jadi yang pertama, yang kotoran-kotoran yang ada di kepala kita, ya, terutama di rambut, bagi orang yang punya rambut, termasuklah kelumumur, itu merupakan kotoran, jadi perlu dibersihkan. Ya, bayangkan kalau kita berkelumumur, ya, jadi tak pernah dibersihkan. Ketika kita berada di luar, dipandang orang bagaimana? Kan nampak kelihatannya, orang akan berkata, orang ini tak menjaga kebersihan ke apa. Ataupun kutu-kutu yang ada di kepala kita, di dalam rambut kita, ya hendaklah kita hilangkan, bersihkan. Ya, termasuk itu adalah suatu perkara yang kotor. Ya, orang pandang pun tak selesa. Ya, tengah berborak dengan kawannya, tiba-tiba kutunya berjalan kat rambut. Orang pandang bagaimana? Ya, telur-telur kutu melekat kat rambut banyak. Ya, orang pandang bagaimana? Jadi tidak selesa orang yang memandang. Makanya dalam Islam itu sangat indah, ya. Islam itu sangat rapi. Jadi mementingkan kebersihan. Yang kedua, kotoran yang terkumpul di lipatan telinga. Bahagian luarnya dapat dihilangkan dengan cara diusap, ya, digosok-gosok, sedang kotoran yang berada di dalam lubang telinga hendaknya dibersihkan pelan-pelan saat selesai mandi. Itu juga termasuk perkara yang perlu kita bersihkan. Ya, di celah-celah telinga kita mungkin banyak daki, ya, kalau sedikit tak dibersihkan, lama-lama semakin banyak. Ini kan mengeras dia. Begitu juga sebelah dalamnya. Ya, kalau tahi telinga itu tak dikorek, semakin lama semakin banyak terkumpul, akan mendatangkan mudarat pada telinga kita. Ya, salah satunya ya menutupi pendengaran kita. Ya, tutup habis. Kalau di India malah ada servis korek telinga. Kan, tinggal bayar, ada yang korekkan. Kalau kita takut nak korek sendiri, ya, ada yang korekkan, bayangkan kat sana. Kalau kat sini ada ke tak?
Kan? Yang ketiga, kotoran yang berada di dalam hidung, membersihkan dengan memasukkan air ke dalam hidung, istinsyaq. Ya, istinsyaq, memasukkan, menyedut air ke dalam hidung, lalu istinsyar, ya, menyemburkan. Ini salah satu cara untuk membersihkan dalam hidung kita. Termasuk perkara yang disunahkan ketika mengambil air wuduk yang telah saya jelaskan pada pertemuan yang lepas. Ya, termasuk salah satu perkara yang disunahkan dalam wuduk adalah menyedut air ke dalam hidung, kemudian disemburkan. Ya, ini salah satu cara untuk membersihkan kotoran yang ada di dalam hidung. Lebih-lebih lagi ketika kita bangun tidur, ya, bangun tidur, kalau boleh kita sedut air terus kita semburkan. Kan kalau kita tidur biasanya setan-setan, jin-jin itu juga, ya, berada di dalam lubang-lubang yang ada dalam tubuh kita. Jadi mereka lepak di situ. Ya, ketika kita nak mandi, kita sedut air, kita semburkan biar dia keluar. Begitu juga kalau ketika tidur biasanya kan pernafasan kita agak terganggu. Ya, mungkin tersumbat. Caranya yaitu, ya, dia disedut airnya kemudian disemburkan. Ya, sedut sampai ke dalam, kurang lebih sampai sini, ya, pangkal hidung. Jangan terlalu dalam, nanti sakit. Kalau yang nak sampai dalam, supaya yang lebih dalam itu keluar, sedut pelan-pelan. Jangan disedut secara cepat, nanti akan terasa ke otak. Ya, sedut, kemudian dihembus. Kalau yang berpuasa jangan. Kalau yang berpuasa nanti batal, ya, kalau buat sini. Cukup di depan saja, jangan sampai dalam. Dan kelebihannya lagi akan mengeluarkan, ya, segala penyakit yang ada di hidung, terutama selsema. Bagi siapa-siapa yang terkena penyakit selsema, buatlah cara seperti itu. Ketika wuduk, ketika mandi, sedut air ke dalam, terus dihembuskan. InsyaAllah cepat sembuh, ya, penyakit selsemanya ini. Terutama sekarang wabak COVID-19, InsyaAllah mudah-mudahan kita melaksanakan perkara sunnah ini, ya, di situ ada kelebihannya, ya, ada fadilahnya, ada khasiatnya, dapat menjauhkan kita daripada penyakit COVID. Kan, sebab kan COVID itu tempatnya di dalam hidung dengan di kerongkongan, ya, kerongkongan. Jadi caranya itu biar dia keluar semua. Dan jangan lupa bahawa perkara sunnah itu, ya, yang dilakukan oleh Nabi SAW itu banyak kelebihannya. Ya, perkara-perkara yang ajaib itu banyak terdapat pada perkara-perkara sunnah. Makanya kadang-kadang kita lihat, ya, kalau menurut perubatan moden tak mungkin, tetapi tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setiap perkara yang dilakukan oleh Nabi SAW itu semuanya ada hikmahnya, ya, ada sesuatu yang tersirat, ada sesuatu yang tersembunyi. Maka jangan kita remehkan perkara-perkara sunnah. Ya, banyak perkara-perkara sunnah, baik itu dari segi sunnah pemakanan ataupun sunnah-sunnah perbuatan yang lain. Itu, ya, seperti kita solat, ya, duduk tawarruk, duduk iftirash misalnya. Kenapa kita disunahkan melipat kaki, kan? Ketika kita duduk tahiyat awal ataupun duduk tahiyat akhir, kaki kanannya dilipat, ya, ditegakkan, kemudian jari kakinya itu dilipat menghadap ke arah kiblat. Kenapa? Kerana itu termasuk suatu perkara sunnah. Dan kenapa? Di situ ada unsur kesehatan. Itu, ya, ada unsur kesehatan di situ. Makanya kadang-kadang, ya, tak masalah kalaupun kita tak mampu nak tegakkan kaki secara lurus, kemudian bengkokkan jari menghadap kiblat. Mungkin, ya, badannya mungkin agak besar, agak gemuk, kan susah. Tak masalah lah, ya.
Cuma ya kelebihan bagi orang yang dapat buat itu, ya, dapat melakukan itu, kelebihannya adalah untuk kesihatan. Kenapa kita perlu tidur? Ya, yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, menghadap kiblat, ya, baring di lambung kanan. Kenapa? Ini. Ya, kenapa? Bukan di lambung kiri. Itu juga ada unsur kesehatan. Sebab jantung kita sebelah kiri. Ya, jantung kita ada sebelah kiri. Kalau jantung kita baring di lambung kiri, jantung kita tertekan. Ya, agak berat dia nak mengepam darah tu. Kalau di sini kan dia bebas. Ya, tidak tertekan dengan tempat kita baring. Kan? Kita baring sebelah kanan, kemudian jantung kita santai waktu tidur itu, ya, bergerak, ya, dengan santai. Sebenarnya itu semua ada perkara-perkara yang tersembunyi. Makanya jangan meremehkan perkara sunnah. Ini. Ya, seperti ini juga, ya, menyedut air. Salah satunya dapat menghilangkan kotoran yang ada dalam hidung, juga mengeluarkan penyakit-penyakit yang ada di dalam hidung. Keempat, kotoran yang berada di celah-celah gigi dan tepi lidah. Membersihkannya dengan bersiwak dan berkumur-kumur, ya, madmadah, berkumur-kumur. Jadi termasuk perkara yang diperintahkan untuk kita bersihkan, ya, adalah mulut kita. Ya. Perkara-perkara yang ada di celah-celah gigi, ya, semisalnya kita baru habis makan, ya, makan daging terutamanya, ya, kemudian sisa-sisa daging itu melekat pada gigi. Ya, kita bersihkan, sama ada menggunakan pencongkel gigi ataupun berus gigi. Ya, sebab apa? Kalau kita tak buang, dia akan berada di celah gigi itu, ya, menyebabkan nanti dagingnya itu lama-lama jadi basi. Kan? Perkara yang dah masak kalau dibiarkan akan basi. Ya, begitu juga yang makanan yang berada di celah-celahnya akan menjadi basi dan akan menyebabkan kuman datang. Ya, munculnya kuman berada di situ akan menyebabkan gusi kita sakit. Itu. Jadi itu kelebihannya, ya, membersihkan celah-celah gigi dengan cara, ya, mencungkil atau menggosok gigi. Maksudnya dengan bersiwak. Ini. Ya. Jadi bersiwak ini bukan perkara baru. Sebab dari zaman Nabi SAW sudah disunahkan bersiwak, ya, bersugi, gosok gigi lah. Cuma, ya, cara Nabi SAW menggosok giginya itu dengan menggunakan kayu sugi, kayu siwak, atau nama lain kalau dalam kitab fiqh namanya kayu araq. Ya, kayu araq. Ya. Jadi kalau boleh kita juga pakailah kayu arak tersebut. Ya, kayu siwak tersebut. Kerana apa? Nak dapatkan kesunahan yang dilakukan oleh Nabi SAW. Bukan tak boleh kita menggunakan ubat gigi dan berus gigi. Ya, cuma kita dapat ganjarannya kurang. Ya, kalau pakai berus gigi dan ubat gigi, ya, termasuk kalau diniatkan ibadah kerana Allah dapat ganjaran ibadah. Tetapi sunahnya juga kita cuma dapat hanya menghilangkan bau mulut. Tetapi kalau kita menggunakan kayu siwak, itu banyak kelebihannya. Ya, pertama dapat redha-Nya Allah, kedua dapat keberkatan sebab Nabi Muhammad SAW menggunakan kayu tersebut. Kemudian di situ dapat menghilangkan bau mulut, termasuk suatu ibadah, ya, menggunakan kayu siwak. Jadi dapat lebih. Kalau guru kami dulu ajarkan, ya, kalau sudah pakai berus gigi dan ubat gigi, jangan sampai tinggalkan kayu siwak. Maksudnya walaupun tidak secara sempurna, cukup digosok-gosok saja. Ya, sebagai syarat bahawa kita menggunakan kayu siwak. Itu jangan sampai. Makanya di sini, ya, kayu siwak itu sendiri banyak khasiatnya. Ya, di antaranya dapat membersihkan mulut, kayu siwak.
Ya, kayu siwak itu dapat membersihkan mulut. Yang kedua, menjadikan sebab redanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bersugi dapat menyebabkan syaitan marah. Ini ya, kalau kita menggosok gigi ni, siwak, apalagi kita menggunakan kayu siwak tu, menyebabkan syaitan itu marah. Marah kenapa? Sebab kita melaksanakan sunnah Nabi SAW dan di dalamnya ada pahala. Ini. Ya. Syaitan ni cukup marah kalau kita melakukan amal ibadah yang dapat pahala. Seperti satu kisah, ada seorang sahabat, ya, ketika pagi-pagi nak pergi masjid, ya, syaitan ni maklum ya, nak mengganggu orang buat ibadah. Yang pertama, orang itu nak pergi masjid, ya, dalam perjalanan tiba-tiba dikacau dengan syaitan tadi. Ya, orang itu jatuh, ya, tergelincir, jatuh, bajunya kena lumpur, kotor. Akhirnya balik. Syaitan merasa berjaya lah. Agak-agak orang ini dah balik tak pergi masjid. Ternyata dah balik, dia bersihkan badannya, ganti pakaian, pergi masjid lagi. Kali kedua dia buat yang sama. Orang tadi jatuh lagi, pakaiannya kotor, balik lagi. Ya, dia suka dia. Ternyata orang tadi dah balik, pergi lagi ke masjid. Sebab nak pergi berjemaah di masjid. Kali ketiga malah syaitan tadi malah bukan nak buat lagi jatuh, tapi malah menuntun orang tadi supaya jangan jatuh. Supaya jangan jatuh. Ya. Akhirnya dituntun sampai depan masjid. Akhirnya orang tadi adalah, kenapa tak masuk sekali nak solat? Oh, minta maaf. Sebenarnya saya ni syaitan, dia kata. Ya. Ini saya ni syaitan lah. Terkejut orang tadi. Sebabnya sebenarnya yang menyebabkan kamu jatuh itu adalah saya. Supaya kamu tadi tak jadi pergi masjid. Ya. Kemudian ketika kamu balik ke rumah ganti pakaian nak pergi lagi, Allah mengampuni dosa kamu. Begitu juga kali kedua, Allah mengampuni dosa kamu dan ditambahkan rahmat, Allah naikkan derajat kamu. Dapat pahala lagi. Akhirnya supaya kamu tak dapat lagi tambahan ganjaran seperti itu, ya aku tuntun kamu supaya kamu tak jatuh lagi, supaya tidak malah maksudnya tidak bertambah, ya, malah dapat mengampuni dosa-dosa ahli keluarganya malah. Ini setan ya. Kalau kita malah kuat imannya, malah ya, bersemangat istiqomah, mereka malah berubah pula ya cara nak menggoda kita supaya amalan kita tidak ganjaran kita tak bertambah tu bagaimana. Ini. Makanya kalau kita merasa kita ini kok mudah sekali ya pergi masjid, ya, harusnya kita bersyukur kepada Allah. Ya. Alhamdulillah setiap pagi aku boleh istiqomah ke masjid. Tapi jangan kita merasa orang yang tak pergi masjid tu lebih kita lebih baik daripada orang yang tak pergi masjid. Jangan. Ini ya. Ini kadang-kadang tipu daya setan. Ya. Malah orang yang susah nak pergi masjid tapi ada keinginan pergi masjid, malah itulah ganjarannya lebih besar. Dengar azan, aduh ngantuk, tapi dipaksa juga. Ya, dipaksa juga untuk pergi masjid. Itu ganjarannya sangat besar. Ya, orang yang sudah terbiasa pergi masjid kan, seperti tak ada apa-apanya, dah biasa, boleh istiqamah pukul 5 bangun dah pergi masjid. Jangan merasa jangan merasa sudah hebat, tapi cukup ya merasakan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut-takut itu juga merupakan satu godaan, ya. Godaan dari syaitan dan iblis. Ya, supaya kita nanti ada perasaan ujub dan sombong di dalam hati kita. Tengok tu jiran sebelah lampunya mati lagi. Ini mesti belum bangun. Tengok aku pukul 5 dah bangun. Itu cara syaitan iblis ni, pandai dia. Dia nak hilangkan ganjaran amal kita. Ya. Walaupun kita pergi masjid tapi tak dapat ganjaran apa-apa sebab sudah dipotong sama sifat riak tadi, sombong tadi. Ini ya, jangan. Makanya ini ya, syaitan sangat marah ya kalau kita bersiwak.
Syaitan kan suka tempat yang kotor. Kalau mulutnya bau, syaitan suka sangat. Kemudian dapat menguatkan gusi. Gusi kita jadi kuat. Kemudian Allah dan para malaikat mengasihinya. Sayang kepada orang yang suka bersiwak. Kemudian menghilangkan benda-benda pekat kekuningan dalam kerongkong dan hidung yang dikeluarkan ketika berkahak. Dapat hilangkan itu semua. Kemudian mewangikan mulut. Kemudian menghafuzkan sakit safra, sebuah penyakit. Kemudian menguatkan pandangan mata. Ini orang yang suka bersiwak ni dapat menguatkan pandangan mata, dapat menghilangkan bau mulut, dan kemudian dapat menguatkan ingatan bagi orang yang sedang belajar. Ataupun kita lah nak menghafal ayat-ayat Al-Quran, bersiwak dulu. InsyaAllah dapat menguatkan hafalan kita, ingatan kita. Itu salah satu khasiat daripada bersiwak. Kemudian perkara sunnah ini makanya jangan diremehkan. Ada satu kisah pada kurun yang ke-8 Hijrah, ketika zaman Bani Abbasiyah. Jadi ketika itu orang Islam sedang berdakwah di Samarkand. Samarkand ini ibu negara Uzbekistan. Termasuklah Sunan Ampel. Sunan Ampel tu wali songo tu namanya Raden Rahmatullah bin Maulana Ibrahim Samarkand. Asalnya dari Samarkand, tapi atasnya masih keturunannya Nabi SAW. Ini Sunan Ampel. Jadi Sunan Ampel ni bukan asli orang Jawa. Asalnya keturunan Nabi SAW dan nenek moyangnya berada di Samarkand. Jadi waktu itu orang-orang Islam tengah bersemangat dakwah meluaskan ajaran Islam. Jadi pada suatu ketika ada peperangan dengan tentera musuh, tapi umat Islam waktu itu tidak dapat menembusi kubunya musuh tersebut. Sebab kubunya musuh itu sangat kukuh, temboknya tinggi, kukuh. Jadi tak boleh nak masuk keluar sesuka hati, dikawal rapi. Akhirnya pemimpin panglima perangnya ini postmortem. Postmortem. Kenapa kita yang istilahnya tentera Islam ni, pejuang Islam ni ramai tapi tak boleh menembusi tembok pasukan musuh. Akhirnya ditanya kepada pasukannya, wahai pasukan, apakah kalian ada yang meninggalkan solat? Tidak. Tidak ada yang meninggalkan solat. Apakah kalian ada meninggalkan sunnah-sunnah Nabi SAW? Hanya banyak yang mengatakan ada. Tak bersiwak ketika berwuduk dan ketika nak solat. Akhirnya ketahuan mungkin asbabnya itu diperintahkan untuk bersiwak semuanya. Akhirnya diperintahkan sebahagiannya cari kayu siwak. Ada yang panjat pokok kurma, ambil yang dahannya tu yang nanti dibuat untuk bersiwak. Kebetulan ketika itu pengintip mata-matanya musuh mematai pasukan orang Islam, melihat orang Islam itu bersiwak. Akhirnya pengintip itu gentar, takut. Kembali ke pasukannya, beritahu kepada panglimanya, habislah kita. Lah kenapa? Umat Islam sedang mengasah giginya nak menggigit kita, nak makan kita. Akhirnya pasukan musuh itu merasa gentar, takut. Akhirnya mereka mengundurkan diri. Asbab siwakan. Dikira bersiwak itu mengasah giginya.
Jadi mereka akan diserang dengan menggunakan gigi menurut musuh tadi. Ini. Jadi perkara sunnah. Mungkin pandangan mereka melihat perkara itu lain padahal kita cuma bersiwak. Mungkin mereka melihat sedang mengasah gigi sampai tajam gitu kan. Jadi takut. Ini kadang-kadang seperti itu dapat menggentarkan musuh. Banyak perkara-perkara sunnah Kadang-kadang perkara itu biasa tetapi menurut pandangan orang musuh berbeza. Seperti yang terjadi di kampung saya dulu waktu zaman komunis. Ada seorang kiai namanya Kiai Haji Muhammad Ali bin Qoribun. Pengasas pertama pondok di negeri Selangor. Bukan asal dari Jawa tapi masih keturunan Sunan Ampel. Bukan asal dari Malaysia tapi asal dari Jawa, keturunannya Sunan Ampel. Ketika musuh komunis nak masuk ke kampung, oleh kerana beliau ini orang yang tidak pernah meninggalkan perkara sunnah. Seketika sunnah beliau melakukan. Beliau berdoa kepada Allah, makanya mudah dimakbulkan oleh Allah. Komunis ketika masuk ke kampung itu ketakutan. Takutnya apa? Ketika masuk seperti mendengar orang-orang sedang mengasah parang. Srek, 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 srek. Jadi tak berani masuk. Waktu Jepun akan menyerang, akan masuk ke kampung ke saya, ceritanya, sebabnya kalau nak masuk kampung saya, ceritanya wajib bunuh kiainya dulu, baru boleh masuk. Waktu itu Jepun nak masuk, pasukan Jepun malah berenang di dataran di tanah itu. Mereka berenang. Mungkin pandangan mereka berada di lautan, padahal di jalan masuk kampung saya. Orang-orang tengok je lah. Tentera Jepunnya berenang-berenang seperti itu. Ini jadi kelebihannya. Kita tak tahu perkara-perkara yang sir tentang perkara-perkara sunnah-sunnah yang dilakukan oleh Nabi SAW. Kemudian berkumur-kumur, ini seperti memasukkan air ke dalam hidung sama. Perkara ini juga perkara sunnah. Jadi jangan kita sampai tinggalkan. Berkumur-kumur bagi yang tidak berpuasa, kalau boleh berkumur-kumur sampai ke kerongkongan, dibuang. Kita masukkan air kumur-kumur, airnya dipusing-pusingkan dalam, kemudian dia buang 3 kali, ikut sunnahnya. Makanya jangan kita ambil lewa, jangan kita remehkan perkara sunnah. Kerana itu juga dapat menyembuhkan dari segala macam penyakit yang ada di kerongkong, seperti COVID yang bertempat di ini akan dikeluarkan. InsyaAllah orang yang mengamalkan ini, InsyaAllah tak akan kena penyakit COVID-19. InsyaAllah kita yakin dengan perkara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, kotoran dan kutu yang berada di janggut yang tidak terawat. Sunnah menghilangkannya dengan cara dibasuh dan disikat. Jadi siapa yang ada janggut, terutama janggut yang tebal, hendaklah dibersihkan, dirawat, ditrim dia, dirapikan. Jangan sampai ada kutu-kutu. Kalau ada kutu di janggut itu dihilangkan. Cuma saya rasa sekarang sudah mula jadi trendy. Yang ada janggut panjang tu, yang panjang direbonding. Kononnya ikut suaminya siapa? Artis Heliza tu kan. Kan direbonding. Kan cantik kan. Mungkin sekarang dah trend macam tu lah. Bagi yang janggutnya panjang. Jadi bersihkan, itu termasuk sunnah mengikuti sunnah, tapi ramai yang tidak melakukan kesunahan. Bela janggut tapi dibiarkan serabai, tidak ditrim. Kalau kita lihat seperti Habib Ali Jaafar, Habib Ali Jaafar kan janggutnya itu rapi, tebal tapi rapi. Kalau kita lihat yang sebelah sana lah, golongan sebelah sana, kononnya nak ikut Saudi, mereka memang berkiblatkan mazhab yang di sana. Tengok janggut dia, Masya Allah, tebal tapi tidak dirapikan, tidak ditrim.
Betul tak? Kan kalau kita perhatikanlah, bukan nak mengata. Ini. Membiarkan janggut tidak terawat kerana menampakkan sifat zuhud dan kurang begitu peduli pada perawatan badan, hukumnya dilarang. Konon-konon tidak dirawat, tidak dirapikan janggutnya untuk menunjukkan bahawa dia itu seorang yang zuhud. Tidak menjaga kerapian dari segi baik badan ataupun pakaian. Ya, pakai baju yang tak kemas, tidak rapi, koyak-koyak ke apa buruk. Malah itu adalah dilarang. Walaupun konon-konon nak menunjukkan bahawa dia itu seorang yang zuhud. Meninggalkan semua itu dengan melakukan sesuatu yang lebih penting, itu yang disunahkan. Jadi zuhud penting, tapi yang lebih penting adalah an-nadhafatu, menjaga kebersihan. Sebab hadis Nabi, an-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Jadi pentingkanlah yang lebih penting daripada yang penting. Zuhud penting, tapi yang lebih penting adalah membersihkan diri daripada kotoran. Ya, nak menampakkan dia itu orang yang zuhud, ya, bajunya seminggu tak diganti, pakai minyak wangi terus, ya, kononnya zuhud. Ya, tidak, itu malah dilarang. Sedang masalah sifat zuhud dan tidak begitu mempedulikan diri adalah hal lain, hal batin, ya, antara hamba Allah dengan dia, ya, dengan hamba Allah lah. Antara hamba dengan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu zat yang melihat, ya, dan membuat tipuan sama sekali tidak ada gunanya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi masalah zuhud itu sebenarnya masalah kebatinan antara dia dan Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Jadi tak perlulah tunjuk-tunjuk pada manusia bahawa dia itu zuhud, tak perlu. Ya, biasanya orang yang ingin menampakkan dia itu zuhud sebenarnya menipu di depan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan zuhud perlu kita ketahui bukan bererti perlu meninggalkan dunia seluruhnya, bukan. Ya. Kaya tapi zuhud itu lebih baik. Ya, jadi orang kaya, orang yang senang kemudian zuhud itu lebih baik daripada orang yang konon-konon zuhud meninggalkan dunia, ya, menjauhi dunia, maksudnya hartanya dibuang, ditinggalkan. Anak bini dibiarkan. Kononnya ingin mendekatkan diri kepada Allah, meninggalkan dunia, itu keliru. Ya, itu hanyalah tipu daya setan saja. Ini lebih baik kita jadi orang kaya tapi zuhud. Maksudnya apa? Kita punya kekayaan, ya, tapi kita tak jadikan kekayaan itu sebagai tujuan hidup. Kita boleh jadikan kekayaan itu untuk membantu umat Islam yang lain. Makanya dalam Islam ada zakat, ya, dalam Islam itu ada zakat. Ya, makanya kalau orang Islam semuanya miskin, susah nanti Islam. Ya, paling tidak banyak yang kaya dapat membantu orang Islam yang miskin. Jadi zuhud dalam arti yang sebenar bukan meninggalkan dunia 100%, tidak. Boleh jadi kaya tapi bukan jadikan dunia itu sebagai tujuan hidup. Itu yang penting sudah. Jadi hartanya digunakan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, seperti sahabat siapa? Sahabat Nabi yang kaya-kaya, ya, seperti sahabat Sayyidina Utsman, ya. Ini kan kaya, ya, dapat membantu umat Islam dalam memperjuangkan dakwah Islamiah. Itu yang penting. Ya, jangan konon-konon nak tunjukkan zuhud, tinggalkan semua, badannya tak terurus, ya, bau busuk dan sebagainya. Itu malah dilarang, ya, di dalam ajaran agama Islam. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada pagi hari ini kita sedikit sebanyak dapat kemanfaatan, ya, bolehlah kita lakukan, amalkan untuk kebaikan diri kita dalam beragama Islam, ya, dalam menjalankan syariat Islam. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. InsyaAllah ada umur panjang, kita akan jumpa lagi pada pertemuan akan datang. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.